bengket kita ku bas kebaktin, kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo minggu si lepas, i bas GBKP Runggun Simpang Tuntungen, ibadah Minggu teremna si muat bagin lit 445 kalak, total kolektena lit 3.247.000. Bage pe teremna keluarga si muat bagin i bas kebaktin perpulungen jabu-jabu lit 237 kalak, jumlah kolektena lit 1.098.000. Bage pe perdalinen pekan-pekan ras ibadah kenangkihen Tuhan Jesus Kristus enggo erdalan mehuli, janah i bas kebaktin pekan-pekan berngin si pemena seh pepituken lit jumlah si pulung 1.477 kalak, jumlah kolektena lit buena 6.645.000. Momo CU Sempurna, penabungen ras pengangsuren CU Sempurna ibahan i bas Minggu tanggal 14 Juni 2020, ibenaken pukul 14 WIB i gedung KKR. Bagenda me momo bas tengah-tengah perpulungenta. Gundari bengket kita ku bas kata penaruh. Meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me Minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si telu sada. E me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kiniersadan Dibata alu nehken padanNa, si ibenaken arah Dibata nepa doni ras isina, seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Jesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Mari ras kita rende sipuji Tuhan ibabai organis bage pe song leaderta. Puji Dibata, e Raja Mbelin si Mulia. Kita kerina erjimpuh ertoto ku Ia. Pulunglah me, rende ersurak mehit, kerina me kam manusia. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Tuhanta Yesus Kristus, ras i bas Kesah Si Badia. Kejuah-juahen si jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kiniersadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi aku kuendeken kap puji-pujinku man dibandu. Kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken, sebab i bas kam nari kap rehna keselamaten Tuhan. Erpalasken Juna 2 ayat 9. Mari sipuji Tuhan ras kita rende. Sembahlah min Tuhan si mbelin, endekenlah min ende-enden puji Tuhan Dibatanta ingan cicio. Sembahlah Ia, ola kita menggo. Pujin man Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa. Enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Yesus Kristus, si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man banta. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji kami Kam, Tuhan, gelah ras kepentarenNdu kap, si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Si nangkih dage pujinta man Tuhan, Dibata si Telu Sada, ras ka kita rende. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Yesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta? Paksa tenang sibenaken. Mari tole siakuken dosa-dosanta ras ka kita rende. Rusurna ndia aku lalap ngaku aku, o Tuhan. Amin gia aku Kristen, dosa lalap kuban. Mari sibegiken berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kin la ngasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia. E maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man bandu kerina. Amin. Mari sipenangkih pujinta, erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, maka ras ka kita rende sipuji Tuhan. Enggo masap dosaku, kerina perban dareh Yesus, malem ate tendingku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si ngkelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Senina ras turang, seh paksana kita ngoge Kata Dibata i bas bagin si pemena. Kata Dibata si jadi bahan ogenta erpalasken i bas kitab Amos bindu 5. Amos bindu 5 ayat 6 seh ku ayat 14. Bagenda iogeken kami Kata Dibata. Pendilo gelah jera. Dahilah Tuhan, maka kam geluh. Adi lang, desken api si gurlah me Ia. Maka meseng ibahanNa bangsa Israel. Meseng me anak kuta Betel ipan api, janah ise pe la ngasup nipetisa. Cilaka me kam, O Kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang-bintang Kartika ras bintang timur. IsalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi. IlebuhNa lau lawit, jenari iamburkenNa ku doni. GelarNa e me kap Tuhan, kalak si mbisa ikernepkenNa, benteng-bentengna iradaskenNa. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang Kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhu i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka, aminna enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ngianisa. Enggo pe isuanindu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si lakokenndu. Kalak bujur itindihndu, ngalo duit sip-sip kam, janah iolang-olangindu kalak musil maka ola datca kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage sip saja kalak pantas, sebab paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam geluh. Adi bage, Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si katakenndu rusur. Seh i jenda me pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kiniulin si enggo berekenNdu man kami. Erbage-bage situasi enggo ibentasi kami, wari lepas wari. Erbage-bage situasi enda, Tuhan, megati kang erbahanca kami labuh, tapi lit kang erbahanca kami semangat. I bas si enda kerina, Tuhan, mindo kal kami perkuah ateNdu, gelah Kam tetap nemani kami. Tuhan tetap si mereken KesahNdu si Badia man kami, gelah ngasup kami ndalanken wari-wari kami alu si ngena ate Tuhan. Bage pe, Tuhan, i bas kesempaten si mehuli enda, ate kami pe megiken ka bagin kataNdu. Berekenlah tetap kengasupen gegeh man kami guna megiken kerna kataNdu, dingen pengasup kami guna makekenca i bas geluh kami si tep-tep warina. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, reh kami ertoto baNdu. Amin. Senina ras turang mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. I bas wari enda, bas kita memperingeti Minggu kenca Trinitatis enda, bagin Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas kesempaten enda, erpalasken i bas Matius 12, Matius 12 ayat 15 seh ku ayat 21. Bagenda Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Persuruhen pilihen Dibata. Kenca ieteh Yesus sura-sura kalak Parisi e, Lawes ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken ia. Ipepalemna kerina kalak si penakiten. Jenari ipersingetina gelah man ise pe ola ituriken kerna ia. Si enda jadi gelah seh si enggo ikataken Dibata arah Nabi Yesaya, nina, "Enda me persuruhenku si enggo kupilih. Ia me si kukelengi dingen si ngena ateku. Kubereken me kesahku man bana, janah ia me si meritaken kebujurenku man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-ilep la inempetina. La ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e, janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, sue ras judul perikopta wari enda menjadi tema man banta, persuruhen pilihen Dibata. Persuruhen pilihen Dibata. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, nai pernah lit acara TV kerna pemilihen Ratu Sejagat, pemilihen Miss Universe. Adi bas enda tingkat internasional, lit ka i bas tingkat nasional igelari pemilihen Putri Indonesia. Nah, senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, uga kira-kira gambaren man banta adi isingetken kerna pemilihen Ratu Sejagat enda? Kai kap dubanna kriteriana? Mungkin gambaren si pemena secara umum kalak, oh, apai kalak si mejile e terpilih? Apai kalak si beluh e terpilih? Ya, boleh jadi e salah sada kriteriana. Tapi lit kang kriteria si deban si la kalah penting. Uga kalak si banci terpilih, e me uga kepribadianna, uga perhatianna nandangi masalah-masalah si lit i bas sekelewetna, masalah-masalah sosial si bas paksa gundari ihadapi. Em salah sada iuji ia, uga kira-kira penanggapenna arah penungkunen, arah situasi si lit i bas tengah-tengah sekelewetna. E maka senina ras turang, arah kai si isehken enda, enda me kari sebagai tanggung jawabna kang. E maka kalak si pilih, si terpilih, labo hanya ia hanya mendapatkan fasilitas sebagai pilihan Ratu Sejagat atau Miss Universe atau Putri Indonesia, tapi juga punya tanggung jawab sebagai duta. Duta masalah-masalah sosial i lit i bas internasional, adi tingkat nasional. Masalah-masalah nasional, adi kin ia tingkat nasional. Nah, e maka i bas ia terpilih enda, ia harus mengunjungi tempat-tempat i daerah-daerah. Janah labo banci ia milih-milih, apai ingan si meriah, apai ingan si nangalang. I ja ia iutus, ipilih, isuruh, i jem ia harus dipanggil menjadi duta. Nah, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Adi ikataken kita enda anak-anak Dibata, si pilih Dibata, kin kira-kira kriteriana maka kita pe enda igelari pilihen Dibata? Tentu senina ras turang, adi ngerana kerna pemilihen Dibata, tentu enda kriteria sepenuhna i bas Dibata nari. Labo siakap pantas kai si ban kriteriana di kita terpilih. Saja si pasti senina ras turang, adi kita igelari orang pilihan Tuhan, berarti kita punya tempat istimewa i lebe Dibata. Kita enda ipilih Dibata menjadi umat pilihanNa. Berarti kita punya kedudukan istimewa i lebe Dibata. Saja, saja. La e erbahanca kita sombong. La erbahanca kita meganjang rukur. Ula e erbahanca maka kita lebih hebat siakap kita asangken kalak si deban. Ula e siakap maka kita lebih ulin asangken kalak si deban. Tapi pemilihen kita sebagai pilihen Tuhan justru lit konsekuensi tanggung jawab man banta. Kai? Meritaken Berita Si Meriah. Meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka, senina ras turang, wari enda ndauh kita ibabai jadi perenungen man banta. Adi kita kap enggo ipilih Dibata jadi anakNa, enggo ipilih Dibata jadi sikerajangen Dibata, uga kerna kegeluhenta? Enggo nge kira-kira kita muat bagin beritaken perbahanen Dibata enda? Enggo nge siamini bahwa kita enda orang pilihan si pakeken Tuhan lako meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin ku tengah-tengah doni enda? Oratenta sekalenda senina ras turang iangkat i bas Matius 12 ayat 15 seh 21. I jenda tangkas ituriken ise kin si tuhuna Yesus e. Menarik senina ras turang, Yesus mpetandaken diriNa sebagai persuruhen Dibata. Ia mengangkat kai si nubuatken Jesaya pasal 42. Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih. Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Adi bas bahasa Indonesiana nina, "Lihatlah, inilah hamba-Ku yang Kupilih, yang kepadanya jiwaKu berkenan." Senina ras turang, menarik. Yesus mengangkat kai si kataken Jesaya, ras mpetandaken diriNa sebagai hamba Tuhan, persuruhen Dibata. Hamba i bas bahasa Ibranina ebed, atau igelari budak. Adi gelari budak, berarti ia tidak punya hak atas dirinya. Adi sekalak budak, labo ia mpuna kegeluhenna. Ise si mpuna? Tuanna. Tuanna. E maka adi sekalak budak, berarti kegeluhenna harus ndalanken kai si suruh tuanna, kai si perentahken tuanna. Totalitas kegeluhenna hanya kempak tuanna. E maka senina ras turang, adi Yesus menempatken diriNa sebagai persuruhen atau sebagai hamba, berarti kegeluhenna tuhu-tuhu kal nehken peraten Tuhan, nehken peraten Dibata. Teringet kita uga pertoton Tuhan Yesus i Taman Getsemane. Kai nina isi pertotonna? "O Bapa, adi banci min, buatlah calung kiniseran enda i bas aku nari. Tapi labo peratenku, tapi peratenNdulah si jadi." Jadi jenda tangkas, adi peratenNa banci min agui min calung enda, tapi peratenNdu si jadi. Ras Yesus ndalanken peraten Dibata. Aminna pe calung enda, kiniseran enda harus seh man bana. Ia nggit ngalokenca. Ia nggit ndalankenca. Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih. Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu, nina Jesaya. Kai sekali nari si isehken Yesus enda adalah bagian mpetandaken penggenapen kai si nubuatken Jesaya man bangsa Israel. Ia me si reh lako jadi Mesias, lako si timai-timai bangsa Israel sedekah enda. Kalak si padanken ku tengah-tengah bangsa Israel. E me Mesias. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas si enda icidahken Yesus kai dahin persuruhen Dibata i jenda. Nina, "Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu, Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me meritaken kebujurenKu man kerina bangsa." Yesus memaklumken diriNa, mendeklarasiken diriNa ku tengah-tengah bangsa sebagai utusan Dibata, persuruhen Dibata, lako kai? Meritaken kebujurenKu, kebujuren Dibata. Adi bas bahasa Indonesia, ia akan memaklumkan hukum kepada bangsa-bangsa. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kerehen Yesus jelas kal i jenda ncidahken keleng ate Dibata ku tengah-tengah kerina bangsa-bangsa. Labo hanya kempak bangsa Israel, labo hanya kempak bangsa Jahudi. Memang bangsa Jahudi e me bangsa pilihen Tuhan, umat pilihen Tuhan. Tapi si la payo i bas bangsa enda, e me sebagai umat pilihan, e erbahanca turah kesombongenna. Sebagai umat pilihan turah kiniganjangen ukurna dan menganggap bangsa-bangsa si deban bangsa yang rendah. E maka, i bas kiniganjangen ukurna pe, ia menolak Yesus sebagai Mesias. Ia menolak Yesus sebagai Juru Selamat si nipadanken. E maka ayat 15 i bas Pengantar ndai ngatakenca, "Kenca ieteh Yesus sura-sura kalak Parisi, lawes Ia i bas rumah pertoton e nari." Kai sura-sura kalak Parisi enda? Sura-surana ngkernepken Yesus, meneken Yesus, munuh Yesus. E maka berita perdamen si sehken ndai, ya, keselamaten ndai, lanai hanya tading man bana, tapi man kerina bangsa-bangsa. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Si berikutna, isehken kai, isingetken ka jenda ayat 19, "Tapi labo Ia pagi rubat, ntah serko, bage pe labo Ia ngerana alu sora megang si pasar si meriah." Kerehen enda labo mereken hukuman man manusia. Amin gia situhuna manusia layak kal ndatken hukumen. Tapi kerehenna justru mereken perdamen kempak manusia. Kerehenna labo mereken kebiaren kempak manusia erkiteken dosana, tapi kerehenna mereken ketenangen, gelah geluh manusia ndatken perkuah ate Dibata, gelah manusia iperembakken ras Dibata. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kerehen Yesus i jenda sebagai pilihen Dibata, persuruhen Dibata, jelas kal icidahken maka sura-sura Dibata gelah ula ise pe manusia enda bene, tapi gelah terkelin. E maka nina i bas ayat 20, "Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelken, lampu si milep-milep la inempetina." Buluh senina ras turang enda mesukah kal situhuna kita ndatkenca. Janah melala kal kalak mpergunaken buluh enda guna erbage-bage. Lit jadi peranca, jadi keranjang, ya, ras si debanna kerina. Adi lit ka kalak seniman, banna ka buluh enda jadi sulingna. Melala kal banci kegunanna. Mesukah ka ndatkenca. Janah ikataken Yesus, bicara ibaratken ndai, lanai iakap kalak ndai payo, banci kang buluh enda ibuang, ibenterken. Adi lanai kap kalak erguna, benterken saja, sebab kai, mesukah ndatkenca. Tapi igambarken manusia enda bagi buluh si enggo beltuk, lanai pe erguna, lanai pe merga, enggo ceda pe. Tapi man Dibata enda ipekenana. E maka, amin gia situhuna kita manusia enggo papak, situhuna lanai bo kita erguna, situhuna lanai bo kita terpake, tapi Tuhan mpekena kita mulihi. Tuhan mpesikap kita mulihi. Tuhan mperdameken kita mulihi. E maka senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, arah bahan renungen enda situhuna mbabai kita bage mbelinna keleng ate Dibata man banta. E maka isehkenna Yesus reh ku doni enda selaku persuruhen Dibata ku tengah-tengah doni enda. Janah arah tentu i bas kita ngidah, ngakuken Yesus sebagai persuruhen Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Kuga responta? Kuga kita ngalokenca? Gundari uga kita selaku manusia merespon berita si enggo peseh enda man banta? Si pertama lebe, ngaku nge kita tuhu-tuhu tek nandangi Yesus sebagai persuruhen Dibata? Ngaku ras tek nge kita maka Yesus enda tuhu-tuhu nge enda Mesias sebagai persuruhen Dibata ku tengah-tengah kegeluhenta? Ula kita bagi kalak Jahudi. Amin gia enggo erbage-bage mujizat si nibahan Yesus, amin gia enggo erbage-bage pengajaren si bahanna, perbahanen Yesus, tapi la ia tek nandangi Yesus. Ia menolak Yesus. Bahkan lit kang kalak si ersura-sura guna munuh ia. E maka, sebalikna, uga arusna kin kita merespon Yesus sebagai persuruhen Dibata i bas tengah-tengah doni enda? Ngaku kita, adi tuhu-tuhu kita enggo tek Ia sebagai Mesias, Ia sebagai Juru Selamatta, berarti kehidupan kita sepenuhna Ia enggo empuna. Berarti sepenuhna kegeluhenta perdaden Tuhan si jadi si ban i bas tengah-tengah kegeluhenta. Adi ngaku kita maka kegeluhenta tuhu-tuhu Dibata si ngkuasaisa, berarti kita siap mereken kegeluhenta ndalanken peraten Dibata. Sipeduaken, uga kita merespon sebagai kalak si enggo ipilih Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Gundari kita ka me persuruhen Dibata i bas doni enda. Bali ras Juna isuruh Dibata lako erberita ku Niniwe. Bali ras Amos isuruh Dibata erberita ku tengah-tengah bangsa Israel. Gundari pe kita ka nge enda erberita tengah-tengah doni enda. Uga kita muat bagin i bas dahin enda. Uga kita muat bagin i bas tengah-tengah meritaken Berita Si Meriah enda. Nggit nge kita muat bagin? Nggit nge kita muat bagin i bas dahin-dahin pelayanenta? Sebab labo hanya serayan si ndahiken dahin Tuhan enda pendeta, pertua, diaken. Tapi kerina kita harus muat bagin i bas dahin enda. Dahin pelayanan enda ula min bagi ibarat pertandingan sepak bola. Adi sieteh pertandingan sepak bola, lit dua kesebelasan si bertanding, lit wasitna. Nterem kalak ndedahsa. La hanya ngenca ratusan, bahkan ribuan, bahkan jutaan pe kalak ndedah pertandingan sepak bola. Si bertanding tetap dua kesebelasan. Si nteremna penontonna. Ate kami memperbandingken enda ku tengah-tengah pelayanan gerejata. Siapai ke kita enda? Kita enda kalak si enggo ipilih. Apakah kita ikut sebagai pemain i tengah-tengah pelayanan, i tengah-tengah gerejata enda? Atau sebalikna, bagi keteremen kalak ndai, kita ka ngenca hanya sebagai penonton i tengah-tengah dahin pelayanan enda? Mari, senina turang enda ipersingeti kita sekalenda. Jadilah sebagai pemain, jadilah sebagai persuruhen, jadilah sebagai orang yang dipilih Tuhan lako erberita, meritaken dahin-dahin Tuhan tengah-tengah doni enda. Muat bagin i bas dahin-dahin Tuhan pelayanan i tengah-tengah gerejanta. E maka senina ras turang, adi kalak si enggo ipilih, berarti megah iakapna. Megah. Adi sekirana lit surat ialoken, sibaca surat, teridah je Anda terpilih menjabat ini, nina umpamana. Atau lit sura-surata sedekah enda melamar sada instansi, sada perusahaan, atau PNS umpamana. E maka sidat berita kita terpilih, uga umumna responta? Megah. Megah malem ateta. Terpilih kita i bas dahin enda. Dat dahin kita, malem kel ateta. Secara doni saja akapndu bage megahna siakap adi ibereken dahin man banta. Harusna bas dahin-dahin pelayanan enda bage me kang siakap megahna. Reh surat gereja man banta, kita terpilih, ntah pe kita ipilih selaku pengurus umpamana. Harusna megah malem ateta. Labo sebalikna ka sitolak. Labo sebalikna ka ula aku ninta. Tapi megahlah adi kita ipilih. Senina ras turang, selaku kalak si enggo ipilih, labo memang mesukah ngaloken dahin enda. Yesus sendiri pe enggo ncidahken diriNa sebagai persuruhen Tuhan ku tengah-tengah doni enda. Ia pe labo kerina kalak nggit ngalokenca. Kalak Parisi bahkan ersura-sura guna munuh Ia, ngolangi dahinNa. Ertina bahwa dahin enda labo mesukah. Ertina dahin enda labo dahin si senang. Mbue kiniseran, mbue tantangen, mbue perbeben si nidalanken kita i bas ndahiken dahin enda. Tapi senina ras turang, Ula surut ukurta. Ula e erbahanca maka kita la nggit muat bagin. Tapi harus tetap ukurta, harus setia kita, harus tutus ateta. Sebab kalak si pilih Tuhan, labo ipediat Dibata ia sisada ndahiken dahinna. Kalak si pilih Tuhan, labo ibereken Dibata man bana sisada ngalakenca perbeben doni enda. Justru sebalikna, kalak si pilih Tuhan ipegegehi ia, ibereken kuasa ka man bana i bas ndahiken dahin enda. E maka sekali nari, kalak si ndahiken dahin Tuhan labo percuma ndahiken dahin si ibereken Tuhan man bana. E maka senina ras turang, sekali nari, renungen enda ngajuk kita, sigejaplah sebagai orang pilihan Tuhan. E maka kalak si enggo ipilih, labo ia merasa ia hebat, meganjang rukur, lang. Tapi sebalikna, ipilih kita, berarti punya tanggung jawab memberitaken perbahanen Dibata, perbahanen keleng ate Dibata i bas tengah-tengah doni enda. Janah megahlah akapta adi kita ipilih Tuhan. Tuhan milih kam, dahikenlah dahinna alu tutus. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ibegiken kami kerna kataNdu. Bagi Kam ngaloken persuruhen Tuhan, bagelah pe kami banci ka muat bagin i bas pendiloNdu. Sebab kami enda me anak-anakNdu si enggo ipilihNdu. Lako mberitaken berita perbahanen Dibata si mbelin i bas kegeluhen kami. E maka ajari kami, gelah kami tutus ngaloken pilihenNdu, janah alu bulat ukur kami pe ndalanken pendiloNdu i bas tengah-tengah geluh kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari senina ras turang, tedis kita, janah siakuken me kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa doni enda, ninta dage sekala-sekala. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Senina ras turang, seh paksana kita muat bagin nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Erpalasken i bas 1 Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten, dingen meriah akapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man baNdu. Janah kuidah kuga bangsaNdu enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man baNdu." Sisehken persembahenta man Tuhan, ras ka kita rende sipuji Ia. Pelin si man kebiarenku, o Yesus, Kam me kap bentengku. E maka la lit gentarku, amin lit si jahat nerpa aku. O Bapa, dekah pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atan min aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. Mari ras kita ertoto, toto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas kesempaten si mehuli enda, banci kami muat bagi nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Igejapken kami kula ukur kiniliten si lit i bas kami, kerina enda erkiteken pasu-pasu Tuhan ku bas tengah-tengah kegeluhen kami. E maka sebagai tanda pengataken bujur kami, iendesken kami ka persembahen enda. Aloken Tuhan persembahen enda jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Mindo pe kami tetap perkuah ateNdu, gelah Kam tetap si masu-masu kegeluhen kami, baik i bas kesehaten kami. Tuhan tetap si mereken kuasaNdu man kami kerina, gelah sehat-sehat mejuah-juah kami enda kerina, ndauh i bas pinakit-pinakit nari. Bage pe i bas tengah-tengah jabu-jabu kami pe, tetap Kam si masu-masu, gelah tetap kemalemen ate ringan i tengah-tengah jabu kami. Bereken kepentaren, pemeteh man kami, selaku kami orang tua pe, i bas ngepkep ngajari pebelin-belin anak-anak kami kerina, gelah banci jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan. Pengasup pe kami selaku orang tua, i bas ndahiken usaha kami, ndahiken dahin-dahin kami sekala-sekala. Alu bage Tuhan ngasup kami ka ncukupken kerina kebutuhen tengah-tengah jabu-jabu kami sekala-sekala. Toto kami pe man anak-anak kami kerina, gelah Kam si masu-masu Tuhan, bereken kejuah-juahen kesehaten man anak-anak kami kerina. Bage pe bas tengah-tengah kerina pendidikenna pe, enda pe pasu-pasu Tuhan. Amin gia situasi gundari Tuhan, anak-anak kami harus erlajar i rumah. Tapi kerina enda bereken Tuhan tetap semangat, bereken kepentaren pemeteh, gelah ngasup anak-anak kami ngikuti persekolahenna kerina alu mehuli. O Bapa kami si ringan i bas Surga, bage pe ertoto ka kami kerna dahin-dahin pelayanan gereja Tuhan. Amin gia situasi-situasi gundari harus nge enda kerina kami beribadah, ndahiken dahin pelayanan enda kerina i rumah kami sekala-sekala. Tapi la ka surut ukur kami i bas kami beribadah, baik i bas beribadah bas wari Minggu, bage pe bas dahin-dahin PJJ, bage pe bas dahin-dahin pelayanan si debanna. Tuhan, i bas si enda pe berekenlah tetap semangat man kami, gelah kami tetap banci bersekutu i tengah-tengah jabu-jabu kami, muji gelarNdu i bas tengah-tengah jabu-jabu kami sekala-sekala, megiken kataNdu i tengah-tengah jabu-jabu kami. O Bapa kami si ringan i bas Surga, tetap pe kami mindo perkuah ateNdu, dingen la kami erleja-leja mindo man baNdu Tuhan, gelah Kam si masu-masu bangsa negara kami, terlebih bas situasi kami ngalemi, ngadapi COVID-19 enda Tuhan, virus corona enda. Berelah Tuhan kuasaNdu man kami kerina, ku tengah-tengah doni enda kerina Tuhan, gelah banci situasi enda meter kedungen, gelah banci ka normal mulihi situasi kami, aktivitas kami, dahin-dahin kami sekala-sekala. Bage pe ndauh kerina pinakit-pinakit enda i bas tengah-tengah sekelewet kami. O Bapa kami si i Surga, bage pe tentu Tuhan, i bas enda tetap kal kami mindo perkuah ateNdu, gelah ka Kam si masu-masu senina turang kami si lit i bas keadaan kurang sehat, ntah si lit i bas paksa sakit. Tuhan, kuasaNdu si erdahin, kuasaNdu si njamah daging kulana, kuasaNdu si ngangkat kerina pinakit-pinakitna. Tetap bereken kesabaren, bereken kinigenggen man bana, terlebih pe pengarapen man bana, sebab Tuhan pasti pepalem ia. O Bapa kami si i Surga, i bas si enda pe kerina, Alu meteruk ukur kami, mindo kal kami perkuah ateNdu, alemindu kerina dosa-dosa kami, gelah metunggung kami tetap igelari anak-anakNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto bandu. Amin. Mari senina ras turang sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari iberekenNa kegeluhen si mbaru man bandu arah Yesus Kristus, janah tetap ipelimbaruiNa gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenNdu si enggo ituduhkenNdu i bas Yesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende sipuji Tuhan. O Tuhan, tuduhken bangku apai dalan geluhku, sinalsal kekelengenNdu jadi min ikutenku. Rela min Kesah Badia meketi kami kerina, ikujap dalan gia, Kam Tuhan kawalisa. Ras kita ertoto bagi pertoton si najari Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si ersilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mari sialoken pasu-pasu ras pengutusen i bas Dibata nari. Berelah perukurenndu ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungen i bas keleng ate, guna sialoken pasu-pasu i bas Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu erpalasken persadanndu ras Kristus Yesus. Amin.